Jemaat yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, mari kita mempersiapkan hati dan pikiran kita untuk beribadah. Kita angkat pujian bagi Tuhan dari Buku Ende 587, ayat 1 dan ayat 2. Di dalam nama Allah Bapa dan nama Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan, sebab Ia telah melakukan perbuatan-perbuatan yang ajaib. Tuhan telah memperkenalkan keselamatan yang daripada-Nya, telah menyatakan keadilan-Nya di depan mata bangsa-bangsa. Keselamatan telah dikerjakan-Nya kepada oleh tangan-Nya, oleh lengan-Nya yang kudus. Haleluya. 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 Mari kita berdoa. Ya Yesus, Engkau adalah sinar terang kebenaran yang menerangi seluruh umat manusia di bumi ini. Hadapkanlah wajah-Mu kepada kami, dan sucikanlah hati dan jiwa kami, supaya kami mengenal jalan kehidupan itu. Bimbinglah kami supaya jangan tersesat dari jalan yang benar itu. Ya Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kita bernyanyi dari Buku Ende nomor 561 ayat 1 dan ayat 2. yang keenam serta maksudnya. Jangan engkau membunuh. Maksudnya adalah kita harus takut serta kasih kepada Allah. Sebab itu jangan kita mengancam kehidupan tetangga kita atau sesama, maupun mendatangkan bahaya kepadanya, melainkan kita harus bersahabat dan membantu kebutuhan hidup mereka. Demikian hukum Tuhan. Marilah kita meminta kepada Tuhan kekuatan untuk melakukan yang sesuai dengan hukum-Nya. Ya Tuhan Allah, kuatkanlah kami melakukan yang sesuai dengan hukum-Mu. Amin. Kita angkat pujian bagi Tuhan dengan bernyanyi dari Buku Ende 432 ayat 1 dan ayat 2. Marilah kita merendahkan diri untuk mengaku dosa kita kepada Tuhan. Kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami yang Maha Kuasa dan Pengasih, Engkau tidak berkenan kepada kematian orang fasik, melainkan Tuhan berkenan kepada pertobatan orang fasik dari kelakuannya ke jalan yang benar, supaya ia hidup. Oleh sebab itu, kami memohon kepada-Mu, jauhkanlah kami dari segala murka dan hukum-Mu. Ampunilah dosa dan kejahatan kami, agar kami beroleh hidup di dalam kasih-Mu. Karuniakanlah kami kekuatan, agar kami tetap kuat dan kokoh di dalam Anak-Mu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. menanggung dosa kita. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Amin. Kita bernyanyi dari Buku Ende 695 ayat 1 dan ayat 2. Epistel pada minggu hari ini tertulis dalam kitab Ulangan pasal 31 ayat 14 hingga ayat 22. Kita membaca secara responsoria. Pendahuluan nyanyian Musa. Kemudian berfirmanlah Tuhan kepada Musa, "Sesungguhnya sudah dekat waktunya bahwa engkau akan mati. Maka panggillah Yosua dan berdirilah bersama-sama dengan dia dalam kemah pertemuan, supaya Aku memberi perintah kepadanya." Lalu pergilah Musa dan Yosua berdiri dalam kemah pertemuan. Dan Tuhan menampakkan diri kemah itu dalam tiang awan, dan tiang awan itu berdiri pada pintu kemah. Tuhan berfirman kepada Musa, "Ketahuilah, engkau akan mendapat perhentian bersama-sama dengan nenek moyangmu, dan bangsa ini akan bangkit dan berzina dengan mengikuti allah asing yang ada di negeri ke mana mereka akan masuk. Mereka akan meninggalkan Aku dan mengingkari perjanjian-Ku yang Kuikat dengan mereka. Pada waktu itu murka-Ku akan bernyala-nyala terhadap mereka. Aku akan meninggalkan mereka dan menyembunyikan wajah-Ku terhadap mereka, sehingga mereka termakan habis dan banyak kali ditimpa malapetaka serta kesusahan. Maka pada waktu itu mereka akan berkata, "Bukankah malapetaka itu menimpa kita oleh sebab Allah kita tidak ada di tengah-tengah kita?" Tetapi Aku akan menyembunyikan wajah-Ku sama sekali pada waktu itu, karena segala kejahatan yang telah dilakukan mereka, yakni mereka telah berpaling kepada allah lain. Oleh sebab itu, tuliskanlah nyanyian ini dan ajarkanlah kepada orang Israel. Letakkanlah di dalam mulut mereka, supaya nyanyian ini menjadi saksi bagi-Ku terhadap orang Israel. Sebab Aku akan membawa mereka ke tanah yang Kujanjikan dengan sumpah kepada nenek moyang mereka, yakni tanah yang berlimpah-limpah susu dan madunya. Mereka akan makan dan kenyang dan menjadi gemuk, tetapi mereka akan berpaling kepada allah lain dan beribadah kepadanya. Aku ini akan menista mereka dan perjanjian-Ku akan diingkari mereka. Maka apabila banyak kali mereka ditimpa malapetaka serta kesusahan, maka nyanyian ini akan menjadi kesaksian terhadap mereka. Sebab nyanyian ini akan tetap melekat pada bibir keturunan mereka. Sebab Aku tahu niat yang dikandung mereka pada hari ini. Sebelum Aku membawa mereka ke negeri yang Kujanjikan dengan sumpah kepada mereka. Maka Musa menuliskan nyanyian ini dan mengajarkannya kepada orang Israel. Demikian pembacaan firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengar firman Allah serta memeliharanya. Amin. Kita bernyanyi dari Buku Ende 453 ayat 1 dan ayat 4. Marilah kita bersama-sama mengaku iman kepercayaan kita. Sebagaimana teman-teman seiman di seluruh dunia, kita bersama-sama mengucapkannya. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, yang turun kepada jahan maut. Pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Bapa yang Maha Kuasa. Dari sana akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus dan adanya satu gereja yang kudus, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Tingting di bagasan minggunta sadari on, Minggu 10 Mei 2020, Goar ni minggunta i ma Minggu Kantate. Dohot topik minggu, endehon ma haluaon na sian Tuhan i. Marende ma hita sian Buku Ende 569 ayat 1 dohot ayat 2, huhut papungu pelean. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Debata na sangap jala na badia, pargogo na so hatudosan, sai tongtong do mandok mauliate hami tu adopanmu Tuhan, ala dipangolu Ho do hami. Diloas Ho do hami marparsaoran na badia, ro marsomba tu jolom di Minggu Kantate sadari on. Ale Tuhan Debata Amanami, sai parbadiai hami jala urasi dosanami, asa tama hami mamuji Ho ale Jahowa na badia. Raphon Ho ma hami jala patau ma naposom mamaritahon, mangkatindangkon hatam na badia i. Marhite Jesus Kristus Tuhannami, husombahon hami tangiang nang pamujionnami. Mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Huria ni Tuhanta, barita na uli di Minggu Kantate sadari on, i ma sian buku Pangungkapon bindu 12, mamungka sian ayat 10 ro di ayat 12. Songon on ma didok disi. Dung i hubege ma soara na gogo di banua ginjang na mandok: Nunga sahat nuaeng haluaon dohot hagogoon dohot harajaon ni Debatanta dohot hamuliaon ni Kristusna. Ai nunga dipabali pangasungi na mangasungi angka hahaangginta arian dohot borngin di jolo ni Debata. Nunga ditaluhon nasida Ibana hinorhon ni mudar ni birubiru i, dohot hinorhon ni hata na hinatindangkon nasida. Ndang diparhamaol nasida hosa nasida rasirasa mate. Dibahen i marlas ni roha ma hamu angka banua ginjang dohot pangisina. Marjea ma tano i dohot laut. Ai nunga tuat sibolis i tu hamu. Marrimas situtu, ai diboto otik nama tingkina. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta, minggunta i ma Minggu Kantate. Kantate lapatanna, endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru. Taantusi do amang inang, aha do lapatan ni ende na imbaru? Ende na imbaru, i ma ende na buat sian bagasan rohanta. Ende panindangion, ende pangongkuhononton, paboa holan ala asi dohot denggan basa ni Jahowa sambing do umbahen na mangolu ahu, marhahipason ahu sahat tu tingki on. Molo tapaihutihut angka na masa, nga hampir 900 naung mate hinorhon ni virus corona. Adong dakdanak na metmet na gabe maliali. Adong na marsingkor hurangan di sipanganon. Ingkon mulak ma nasida sian pangarantoanna, sian parhosanna, diterobos, dialo aturan-peraturan i. Ai ndang mangan be nasida di pangarantoan i. Alai ia hita di tingki on, molo pe hurangan hita, alai ndang pola marsingkor, so mangan, so minum, so sinok hita modom. Ndang i dope kantate ende na imbaru na tahalashon, na taendehon, na tahamauliatehon tu Debata. Alai kantate ende ni angka na porsea, ai nunga ditobus Jesus tondingku. Ai nunga diparade Debata hangoluan na manongtong di ahu. Nda i do amang inang, umbahen na ganup ari ganup tingki markantate marende na imbaru hita. Godang pe angka parungkilon, godang pe angka persoalan, adong pe angka parsahiton, tetapi jiwa kita mengagungkan kuasa kasih Tuhan. Ala na hinongkopna do hita. Kita orang-orang yang sudah dimenangkannya. I do ende na imbaru na sai tongtong hita mamuji pasangaphon Debata di bagasan ende siganup ari nang di bagasan rohanta na buni. Paboa ndang sirang ngolunta sian pangaramotion, sian panarihon Debata. Nuaeng nang sogot pe. Jadi ndang gabe pangambati angka na masa on, angka kekurangan-kekurangan di parngoluon, so markantate hita mamuji Debata. Kantate i, i ma ende na puas sian panindangion ni roha nang tondi do. Jala i do na hinalomohon ni Debata. Huria ni Tuhanta, tarbuang do si Johannes tu Pulau Patmos. Nga sude hita umbotosa boasa tarbuang ibana. Usaha daripada Kaisar Domitianus untuk memberantas laho mamusa halak Kristen hatiha i. Goarna ma na terbuang, terasing, pucung. I ma gombar ni ngolu na dang on. Hita boi dope rap dohot angka ripenta, rap dohot ianakhonta, rap dohot tetangganta. Alai si Johannes pucung ibana, songon tandiang na so hapuloan. Alai justru dalam kondisi di habuangan i do ibana manjalo pangungkapon sian Debata. Dipapatar Debata tu ibana angka na masa sinuaeng on, dohot angka na masa sogot. Nasa na niidami, surathon ma i. Tongos ma i tu pitu huria na marungkil di Asia na metmet. Asa gabe apul-apul i di halak Kristen na marungkil ala ni haporseaon, digosa-gosa, dipamate. Asa gabe apul-apul i pahothon haporseaon nasida tongtong satia di Tuhan Jesus, nang pe ingkon agoan hosa. Alai nunga diparade Debata hangoluan. Mahkota kehidupan sudah tersedia bagi orang-orang yang setia kepada Yesus, sekalipun harus menderita, bahkan kehilangan nyawa sekalipun. Jala mampu do si Johannes di habuangan ni markatata. Diida ibana rahasia banua ginjang. Dipabotohon Tuhan i tu ibana rahasia hahomion ni surgo i. Jala i do ngolu ni angka na porsea. Mampu markantate marolopolop di hangoluanna, nang pe tarbuang pangkilaanna. Jadi nunga dipabotohon Debata songon dia do ngolu ni angka na porsea i mangadopi ragam ni angka pergumulan di portibi on. Si Johannes manjalo pangungkapon. Sahat ma tu hita, amang inang i. Asa nunga taboto ngolunta sinuaeng on, ba memang partangisan do anggo hasiangan on ate. Holso arsak sahit pe sai manosak do tongtong. Sahat tu na laho mate pe hita, tong do ingkon ro i angka pangunjunan di parpilon i. Ndang halongangan be. Alai nunga dipaboto tu hita hangoluan sogot i, hinorhon ni i. Asa sai tongtong hita satia, burju mangoloi mangihuthon Tuhan i. Ai Jesus naung manaluhon sibolis i. I do ende olopolop ni parangan parbanua ginjang. Laos i do endenta, kantatenta. Molo monang Jesus, hita pe monang do. I do prinsip ni haporseaonta. Di na marpaska hita di minggu-minggu naung salpu, nunga hehe Jesus, dipahehe pangkirimonta, dipahehe haporseaonta, dipatogu pos ni rohanta pangkirimonta. Monang Ibana, kita pun dimenangkan. Dilehon tu hita gogo. Boha tahe, amang inang? Adakah kekuatan Allah dalam diri kita yang kita rasakan bahwa oleh karena kekuatan Allah lah kita sanggup untuk mengasihi, mengampuni, berbagi kasih, mendoakan orang-orang yang membenci kita? Kekuatan Allah yang mengalir dalam diri kita, itulah kekuatan bagi kita mampu bernyanyi, bermazmur, markantate. Mauliate ma Tuhan, dipargogoi Ho do ahu. Ahu so ala ni hagogoon na sian Tuhan i, nga mura-mura mandele, nga mura-mura marsirang angka na mardongan saripe. Alai ala hagogoon ni Debata, Debata sipargogo i, Jesus na monang i, dilehon tu hita hagogoon i, amang inang, marhite Tondina dohot hatana. I ma margogoihon hita. Segala tulisan yang diilhamkan oleh Allah bermanfaat untuk mengajar, mendidik, memperbaiki kelakuan, untuk memperlengkapi orang-orang percaya. Asa mampu hita manaluhon sibolis pangago i. Tutu nunga ditaluhon sibolis hamatean dohot dosa i, amang inang. Alai di na mangkilala sibolis pangasuni i, otik nama tingkina, kesempatan bagi iblis untuk menghancurkan iman kita. Kesempatannya otik nama. Singkat waktu bagi iblis. Sehingga iblis yang licik, sibolis, ompu ni pargabus i, pangago i, songon babiat na marauang do ibana maotao. Ilului do ise naeng bundutonna. Semakin orang berkantate, memuji, mangolophon Tuhan i, iblis juga semakin gencar untuk merusak, mencerai-beraikan, manegai parsaoran ni angka na porsea i. Bisuk ni sibolis i manaiti roha ni angka na bonar roha i. Alani, amang inang, ingkon marende tondinta, ingkon hirtang pamangan nang rohanta mangendehon. Ai do kekuatan, hagogoon, sinjata di hita maralohon angka pangasuni i. Bisuk pe ibana, licik pe ibana, malo pe ibana mangotootoi, memberdayakan, mangela songon si Hawa i. Alai hata ni Debata naung suan di bagasan rohanta. Firman Allah menjadi senjata. Dan kita selalu bermazmur, bernyanyi. Mabiar do sibolis i molo marende angka na porsea i. Pasti mabiar. Gari hita pe molo marende hita, dame do, sonang pangkilaanta. Jadi, tapangke ma sinjata partondionta i, hata ni Debata, ende puji-pujian, asa talu sibolis di bagasan dirinta. Laho mahaon bolis, ai nunga na tardidi ahu. Ai nunga sangkap bona dohot Jesus ahu. Ai nunga marean Kristus di bagasan ahu. Jadi amang inang, ingkon lam marhamonangan ma hita. Nang pe ndang tarhaishon hita angka persoalan-persoalan di parngoluon on. Didok amang inang di ayat 10b, ai nunga dipabali pangasuni na mangasuni angka hangginta arian dohot borngin di jolo ni Debata. Sudah ada yang korban. Alai angka na marsihohot, ndang diparhamaol nasida hosa nasida rasirasa mate, ndang diparhamaol. Lapatanna amang inang, umarga do hangoluan sogot asa hangoluan sinuaeng. Mempertaruhkan iman, sekalipun kehilangan nyawa, tetapi beroleh kehidupan yang kekal. Molo tahaburjuhon mangendehon basa burju ni Debata di parngoluonta amang inang, pargogoan nama hita mamparhamalhon haporseaonta i, paraloan di ngolunta on. Asa dohononta ma songon na nidok ni si Paulus i, nunga hupaujung paraloan na dokdok i, ramot hubahen haporseaonki. Diri nama di jolongku tumpal hangoluan. I ma tumpal sijaloon ni angka na markantate, satia mangoloi mangihuthon pasangaphon Tuhan i, nang pe dokdok angka parungkilonna. Dipargogoi ma hita mangendehon Tuhan i di bagasan roha nang marende marhite pamanganta. Sai tahaburjuhon ma mangalo sibolis i. Jala taingot ma, mangasahon Jesus, pamonangonna do hita. Gabe angka halak na monang ma hita tutu. Amen. Martangiang hita. Mauliate di Ho ale Jahowa, dipatupa Ho haluaon ni tondinami. Dipatupa Ho nang haluaon ni dagingnami, maralohon angka pangasungi ni sibolis pangago i, na mangela, na manegai roha nang pingkirannami. Asa holang, asa dao hami sian lomo ni roha. Asa hupaihutihut hami lomo ni roha ni sibolis i. Alai nunga dipalua Ho hami Tuhan, jala dipargogoi Ho do hami marhite Tondim, maringan di bagasan tondinami. Tondi hagogoon, tondi pangarajaion diri, i ma na margogoihon jala na mangajari hami markantate mangendehon hagogoonmi, mangendehon holongmi, mangendehon asi ni roham nang manobus manghophop hami ale Tuhan. Asa unang mandele hami, asa unang marungutungut hami, asa unang mabiar hami, asa unang ganggu rohanami di panarihononmu di ngolu siganup ari nang di ngolu partondionnami. Ai nunga gabe angka anakkonmu hami, anak hasianmu hami Tuhan. Pamonang pargogoi ma hami tutu di parporangannami, di paraloannami di portibi on. Pasupasu angka ruasmu Tuhan, na patupahon parmingguon di bagas nasida. Pos do rohanami, ditangihon Ho do tangiang pangidoannami. Dihalongo roham do pamujionnami Tuhan, bahen hasangapon hamuliaon songon ende ni angka pardisurgo i. Paboa nunga jumpang harajaon banua ginjang di portibi on. Ale Tuhan Debata Amanami, pahiras ma roha nang tondinami tongtong, asa marlas ni roha hami Tuhan. Jala hupadenggan hami parangenami, i ma na gabe pelean uap na khusus di jolom. Antong gomgomi ramoti ruas ni huriam sian na metmet sahat tu na magodang. Pasupasu pamarentanami Tuhan, margogo nasida di na mangalo sahit virus corona. Raphon masyarakat na lam tu sadarna Tuhan, lam tu pedulina ringkot ni na manjagahon dohot na mangarajai diri di angka parsaoran. Tuhan Debata Amanami, raphon Ho ma hami, pasupasu hami, jala sesa dosanami. Marhite Jesus Kristus Tuhannami, husombahon hami tangiang pangidoannami, mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende 569, ayat 3 dohot udutna huhut papungu pelean. Marende ma hita. kita berdoa untuk menyerahkan persembahan kita kepada Tuhan. Ya Allah, Bapa kami yang di surga, kami mengaku bahwa Tuhan adalah sumber dari segala karunia yang melimpah dalam kehidupan kami masing-masing. Sebahagian daripada karunia itu kami serahkan kembali sebagai persembahan kepada Tuhan. Terima dan berkatilah persembahan umat-Mu ini, agar dapat kami pergunakan untuk pekerjaan dan pelayanan Tuhan di dunia ini. Bukalah hati kami untuk mengenal betapa banyak berkat dan karunia yang kami peroleh dari Tuhan, supaya kami senantiasa bersyukur kepada-Mu di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan, karuniamu roh dan jiwaku semua. Nyawa juga hidupku, harta milikku semua. Kuserahkan pada-Mu untuk selama-lamanya. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu. Jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makan kami yang secukupnya. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga telah mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau punya kerajaan dan kekuasaan dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Kita terima berkat Tuhan dan kita pulang dalam damai sejahtera. Tuhan memberkati kita dan melindungi kita. Tuhan menyinari kita dengan wajah-Nya dan memberi kita kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kita dan memberi kita damai sejahtera. Amin. Shalom, selamat hari Minggu bagi kita semuanya.